ngasi hiangagi kunga mapani panba tang taramapun tha taramathoi lising ni kunga manga ing yumse kai sanumit asigoi ba rasifal mayam da paudam jari mes rasifal asaw ba amadi yena bana kaina ba amadi sok pan banang ba yabanu mini thoram sindok pati haigani arang rak phangani leisa pakhang yoina ning jaba thungani thoni polam leisini angang ba bris rasifal Ningba mapasa ba wakal thokpa landa bana laksaba numini afaba wakalna mangoi narabadi afaba thabak mafam phangani huran banadi tathi leisa pakhang yoina mai pakani thoni polam leihigo mithun rasigi phal ningthi na khanthradrabadi nasak naran mayeng tagani angambaga lana launagani miyam loina badi nungai jaba phangani mikok thongani leisa pakhang yoina mari phagatkani thoni polam lei angauba Karkara sigipal asaw ba amadi anam tan bana mangbata nangani hanthaba loina ganu amadi napal thadau khut saw ba matang suksa saroi karang banu leisa pakhang yoina ningba mapa saroi thoni polam leisini angang ba singara sigipal asumaram thidana mai pakna bu honaba khuding ningba thungani misang hengatkani mingchat tan basu matang sai haipa di saganu leisa pakhang yoina ningjaba thungani thoni polam leina pu kismis kanya rasigi phal ningba khuding pangba ngamdrabsu kanani afaba marup phangani imga wa tanarga pangbana hena mai pakani miyamna loina ba pangani leisa pakhang yoina laibak phagani thoni polam leia sangba kismis tulara sigi phal harawa nungaiba miyamga mari phagatpa angambana yamna sanbiba leigani khudong chaba manghanganu nga kallabadi naran mangani leisa pakhang yoina mari hena phai thoni polam leisini angangba brisik rasigi phal puning phathana leithokpa phagani ngangthokpada ikaiba sopa yaba asawbana naral manghanjaba yai ariba thoramdadi kairoi leisa pakhang yoina yakai yengna satlo thoni polam leisini angangba dhanu rasigi phal ningba thungani misang lei singnaganu ningjabaduma pangba yagani adubu ai mangaire khanna thau panglabadi asoibada tan thagani kauganu leisa pakhang yoina mai pakani thoni polam leisini angangba makara sigi phal laibak phabana ningba mapa sagani anauba thoramda mai onsinbada akaiba leiroi ninganaganu nasana nayamadi miyam lei leisa pakhang yoina ningjaba thungani thoni polam lei higo kumbara sigi phal khanthadana asa chawa matang saroi hoya su phaganu sangsin khrabadi halanu thona su leyu pangningba thabakti soidana pangani thajau leisa pakhang yoina ningbana ama oigani thoni polam lei angauba sangom iroi loiboina minnara siful nasak naran chakot ke khallabadi akiba thado amadi nathak thombagi wa hiktokanu arang arak ti seksillu yenaba yaurunu leisa pakhang yoina thona phudokpa phai thoni polam lei higo thoni polam singasi sana ningjaba laida katpiu mahi soidana phangani matang asida lojere mayamda pijaba ngasigi oibara sifal punma pu khurumjari